Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, menyampaikan peringatan dini cuaca ekstrim di sejumlah wilayah Indonesia untuk Senin, 3 April 2024. Terdapat beberapa daerah yang mendapatkan peringatan dini cuaca ekstrim dari BMKG. Berikut wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang pada Senin, 3 April 2024 sedih. Aceh, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, DKI Jakarta, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua, wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Sulawesi Barat, Kep, Riau, DKI Jakarta. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.